Gikundi kimwe na riitwa South Imenti Red Armies nikiuritie antu kuringa siasa itina rumena kana kinya wagagia. Gikundi giki kiria kiambirirwe ni mururi giti kia ubunge gicigone kiu, Daktari Shadrack Mwiti, baugite urumwe ni untu antu babatere kurumira kagitene gaka ga siasa. Kagitene kau gikundi giki nigitumirite kugwata mbaru musiasa uju uria urungami na kiama kia Jubilee atuika mubunge wa gicigo kiu. Antune awe Shadrack namenerete baria bakurwira giti kiu, akiuga ni bagutumira antu kuthangarania micemanio ya bangi. Mutugi Kare na ripoti iji. Kwou nandi inkundikiria South Imenti Red Army commissioned from today, bete mbere na ngugi. Ni migambo ya Daktari Shadrack Mwiti uria ni murwiri giti kia ubunge South Imenti na kiama kia Jubilee, kagitene karia akurugura gikundi giki giguciita South Imenti Red Armies, na bakiaria amemba baba ni baugite bairitite kenda bagatigira kuri na thiri mono kiri mongo juju kagitene gaka ga siasa. Uu ndiromba antu atiri, bwatwona nau oome, twikirite nguo ii cietu guciona tukari unu tukumara tukari. O, twona ukamenya tika turetete ndwaa, no twe tugatwithumbaia, tukethirwa twijite aki kuuga ati mutongeria wetu tukwenda South Imenti nuuju. Ndiromba South Imenti tuunjie siasa cia thiri na tukare na thiri, kana ni ata Red Army bukuuga? Tuunjieni thiri? Tukaringa siasa cia rumena kana cia mbathu? Tutikwenda siasa cia ruguru na bugaiti. Batwi twi gintu kimwe. Nakio gitumi kiri gikundi giki ni ati bo bariuga bakagwata Daktari Shadrack Mwiti mbaru kurwira giti giki, na bagatonya maturene gutigira ni bakumucwira kura kenda agakaria giti kia ubunge. Kwou itugukaribisha ntariki 9 wije twimbanirie, turingire munene wetu kura, tumukurukie atwikie aria we akwenda. Tuuge batwi twina imani, tuuge batwi tukamwitira ngugi mwanka tumwikie parliament. Daktari Shadrack nameneretie bamwe ba apinzani bawe baria akuuga barikamata antu na marori kuuma guntu mwanya. Daktari Shadrack nameneretie bamwe ba apinzani bawe baria akuuga barikamata antu na marori kuuma guntu mwanya gwita kuthangarania micemanio itha na kinya kubagurira nchobi. Baria bagucwa kura ibagukamata antu na marori, betite micemanione, baumite guntu kumwe gwita kungi. Bamwe ibakuguranira nchobi mwanka kugatuika guti na discipline. Batwi ndene ya South Imenti tugwatanirite na Red Army, itukwenda elections iti na ndwaa, iti na irumi, kenda tumba gwitithia South Imenti bwega. Kuuma South Imenti, nkiripotera nteto cia Weru Wikendi, riakwa riitwa ni Mutugi Kare.